Apa? Hanyo di Padang TV, puta lagu Cek Da. Mimi. Kucing dan Minang spesial sapa? Hanyo di Padang TV, puta lagu Cek Da. Puta lagu Cek Da. Nah, sanak, kini Malim basamo grandma atau grandmother kalau bahaso Inggris, atau nenek dari si Safa ko. Ado duo nenek nan kamek-kamek, nan rancak-rancak bana. Sapa main Safa? Safa dalam. Dalam kan dalam, eh? Dalam. Iyo, lalok. Nenek, ko baduo nenek ko, nenek Mbah ko duo ko? Nenek mamak. Nenek mamak ko. Nenek Safa. Nenek Safa. Nah, nenek Safa. Mancaliak kini anak lah mode ko kini ah. Lah gadang tu ko. Ah, iyo. Ah, baa pulo manuruik nenek ko? Sanang ati nenek. Iyo, sanang ati nenek. Sanang ati nenek tu lai. Bahagia nenek. Bahagia. Happy ending. Happy ending ko bahaso Inggris, eh. Ujuang-ujuangnyo bahagia sanak. Nah. Mancaliak ka tamu ko nan lah tibo kini ko. Ah, tentunyo ucapan terima kasih untuk tamu, Cik lah. Silakan, Nek. Ah, makasih tamu-tamu itu sajo. Terima kasih tamu-tamu. Ah. Iyo. Mulai dari bako. Dari makasih ka bako. Makasih bako. Sia lai? Makasih yo tamu yang dihargai, yang diundang. Ah, makasih ka Padang TV. Makasih Padang TV. Makasih ka Malin. Makasih ka Malin. Ndak usah ka Bu Mimi. Makasih ka Bundo Mimi. Makasih Bundo Mimi. Ah, jangan lupa subscribe di YouTube Bundo Mimi juga. Ah, jangan lupa sanak. Tadi Cik Malin tadi harapan lalu lah. Nenek sebagai harapan untuk kamu ko, untuk cucu ko kan. Ayo, ah, Safa ko nanti. Semoga jadi anak yang saleh. Amin. Kalau dari nenek? Ah, doa nenek, anak panjang umurnyo, rasakinyo murah, rajin baibadah kok lah gadang. Ah, nyo doa nenek kok lah meninggal nanti, dapek nenek. Oh, jan meninggal lo nenek lo ko, Malin sumpah Malin. Jan tiru mode si Malin Kundang. Ah, tak buliah doh. Iyo. Cucu tak buliah melawan doh. Anak harus anak soleh. Tiru Bundo Mimi Gemini. Jan tiru si Malin. Sadiah awak dek doa cucu nenek ko nan bayo sanak. Ka pulang lai, Bu Mimi. Pulang lai. Yo, sanak, sanak. Nah, sanak. Sabanta lai ko Bu Mimi, bako ka tibo lai, Pak. Yo. Tu disambuik pulo nyo dek tuan rumah ko, dek nenek-nenek ko, tambah pulo dek mama papa, kah. Abak jo amak, eh, ko sila, apa, Minang, Pak. Ica jo Putra. Ica jo Putra ko sanak. Makonyo jan kama-kama, saksikan taruih dulu. Oh, masih ado tu, masih ado bawah tu dulu. Ah, bawah tu tali tu, telampak aku tibo tu, ah. Iyo. Makonyo jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang spesial. Ica, Safa, Putra, akikah anaknya. Kucindan Minang, puta, puta nek. Kucindan Minang, puta lagu ciek. Nah, Bu Mimi. Iya. Lah lamo kami dek babansi, rabab tasanda di pamatang, lah lamo kami dek mananti. Ko mah rombongan alah datang, bako nan Safa. Safa nan alah datang. Nah, rancak-rancak bako e nak. Rancak-rancak. Bak kato papatah Minang ko, Bu Mimi. Aia cucuran atok jatuahnyo ka palimbang juo. Jikok bakonyo urang santiang sampai ka anak cucu baitu pulo. Nak baitu bako? Yo bako nan rancak-rancak jawek sikit. Yo bako. Yo. Bako nan kamek. Bako nan padek. Yo, padek ko mah. Bako nan paliang rancak. Nah. Siapa tu? Deh. Yang cantik. Oh, Ibu RT. Oh, sabuik namo sabuik namo surang-surang. Anak sia, anak sia, Bu? Rasidah. Rasidah. Coba, Bu. Samsimar. Samsimar. Pakai kacamato. Kacamato. Bu As. Bu An. Bu An. Bu Ra. Siancak. Siancak. Siancak namo e? Siancak. Nah. Uda namo sia? Sutan Diateh. Udah. Malin. Tasingguang Malin mah. Tasingguang Malin mah. Malin acok di bawah. Ayo, Malin acok di bawah. Yo, Malin Sutan di bawah, nyo itu Sutan Diateh. Sutan Diateh. Tasingguang Malin. Ado Bu RT. Aku Bu RT. Ah, Bu RT. Wih, singgah baju Bu RT. Tapi lah angek ari. Ndak ujan ari doh. Bu sia, Bu? Bu Aminah. Bu Aminah. Mantan Malin dulu. Eh, Malin. Bu, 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 Bu. Ko sia ko, ko sia ko, iko sia, Bu? Iko neneknyo Safa. Ama dari Putra. Tunggu, tunggu di belakang, tunggu, Nek. Di belakang masih banyak. Woi, banyak, masih. Di belakang banyak. Ah, ko sia, Bu, namo, Bu? Bu Era. Bu Era. Siapa Bu Era? Salah sih, di. Bu Era lah baliak, di. Nah, Bu. Tadi Bu Era lo. Bu Pi. Tadi Bu Pi lo. Bu Lis. Bu Ni. Bu Leli. Bu. Ani. Ani. Bu Malin. Ani. Bu, Bu, alun, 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 sungguh santai di sana. Ani tinggal. Ah, Oma. Malin, Ibu Mimi, gini, jangan tinggal Oma, Grandma. Jan bajalan dulu, Grandma. Onde, tasnyo dari Itali. Oi, buliah pinjam, onde, Yuin, Yujin. Oh, Juin yo mahe. Eh, Malin, hati-hati Malin, Oma. Malin ko nyo suko. Ah, banyak isi. Oma, sebagai seorang nenek ko, mancaliak anak cucu lah lincah model tu. Safa tu namo e. Marwahnyo. Lincah, rambuik karitiang, bantuak boneka Barbie. Iyo, nan caliak Malin tadi. Rancak anak e, baah lo dek nenek ko, kok bisa sarancak tu bana cucu nenek ko. Tapi lah, tadi kecek awak, ai cucu urang Datuak jatuah ka bawah lambah. Berarti nenek e rancak mah. Ah, salah lo bu, bundo bini dia, bini dia. Jadi, jikok neneknyo tempang, cucu tempang. Ado lagu tadi, mah. Oh, lagu, eh. Kami lah malagu jo Malin tadi. Apo tu? Timbang lado-lado. Lagu panggulai paluik. Sajak si Safa ado. Ado lah, ado nan ka dipaluak. Nan ka dipaluak. Mang lado-lado. Eh, Malin ndak buliah maluak doh. Lado, lado campua jo paku. Sajak si Safa ado lah, ado nan ka dipangku. Pangku. Nek. Mantap. Harapan nenek untuk si Safa ko baa ko, Nek? Harapan nenek untuk masa depan anak cucu nenek, supayo Safa ko jadi anak yang cerdas, berbakti kepada kedua orang tua, juga omanya. Onde, oma rancak ban. Omanyo guru dulu mah. Oh, ndak dulu, kini masih guru. Eh, masih guru. Alun pensiun oma lai. Masih bu guru. Dari dulu sampai sekarang. Ko, Nek, mancaliak tamu-tamu undangan nan tibo rami ko, Nek, ah. Ado nak ka nenek ucapkan terima kasih untuk tamu-tamu ko? Iyo. Oh, terima kasih beko lah. Kini, Nek, kini, Nek. Kini, Nek. Terima kasih kepada ibu-ibu yang sudah hadir untuk memenuhi undang Oma Safa, babako dari Kayu Gadang ka Limau Manih. Ah, jadi, alhamdulillah hari rancak. Iyo. Kemarin hari hujan, sekarang berkat doa nenek. Berkat doa oma. Itu, Mah Yum, berkat dari Allah, tambah lo dek Bu RT pakai baju sirah. Ayo, Bu RT pakai baju sirah. Sengaja tadi Bu RT pakai baju sirah. Buliah payuang ko tagak. Ah, kalau ndak beko. Lipstik merah pulo, rambuik merah pulo, kaki merah pulo. Ah, merah tu, merah tu dah. Malin. Ayo, Nek. Malin pacik. Nek. Nah, Nenek. Makasih ka Padang TV lah, Nek. Terima kasih untuk Padang TV, Nek. Ah. Ayah Safa ko kamba. Eh, kamba ayah. Kamba ayah. Eh, kamba ayah. Nan ciek putra, nan ciek putri. Ayah. Ah, ayo. Satu Fitratul Rahman, satu Fitratul Ilahi. Ah, manyo ayah putra. Guru lu tu. Deh. Manyo putra tadi? Si putri ko, ko putri ko, silakan. Ah, manyo, manyo. Mana putri tu? Yang ma iko? Yang cantik tu. Onde putri. Yang cantik nenek. Dah, sanak, tunggu dulu sanak. Sebelum Malin bincang-bincang pulo jo ayahnyo, si Safa ko. Jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang spesial Safa. Kucindan Minang, puta lagu ciek udah. Nah, sanak, beko Malin ka babaliak-baliak, beko babincang-bincang pulo jo ayahnyo si Safa ko, makonyo tetap di Kucindan Minang Padang TV. Spesial Safa. Kucindan Minang Padang TV, puta lagu Ceda. Ya, YouTube kami Mimi Gemini, Duo Talago Cinto yang sering tayang di Kucindan Minang Padang TV. Bundo Mimi Gemini. Ya, anak ambo nan ganteng bana, Pak. Iko rambuik model corona, Pak. Ciek di kaki Bundo Marapi bakanduang, ciek di urek Gunuang Singgalang. Di sinan tampek pautan hati, duo talago di ranah Minang. Kucindan Minang spesial akikahnyo, akikahnyo si Sapa? Hanyo di Padang TV. Mano kini lah basamo ayah anda tercinta dari si Sapa ini. Ditambah pulo kembarannyo. Kembaran ayahnyo. Kok sabantuak, eh? Oi, namonyo tadi Putra. Putra ko? Iko tu Putri. Ah, itu lah jadi putra putri. Putra putri. Kami putra putri Indonesia. Berjanji. Bahwa. Bahwa bertanah air satu, tanah air Indonesia. Kenapa ini kok kemarin? Nah, ulang ya. Iko ko, Pak Putra, jo Bu Putri. Baa kok kamba? Ah, ditakdirkan yang di ateh. Oh. Malin ado-ado. Talahia kamba gitu. Oh. Emi. Iko anak nan kabara kini, siapa? Nan bungsu, eh. Pertamo. Oh, nan partamo. Oh, ni, dek si Putra, yo, coba. Nah, kalau dari Putri ko, berarti Putri ko tante tu, yo, nak? Iya. Ah, tantenyo. Baa kok mancaliak anak mereka ko? Anak dari kembaran awak lah, do tu. Heeh. Putri alah manikah? Oh, sudah hamil. Alhamdulillah. Pas gadang tu, Pak Hari. Nak, Mas Malin ko apo harapannyo untuak si Safa ko? Safa jadi anak salehah, kebanggaan orang tua. Amin. Sukses di masa depan. Amin. Disayang ayah dan bunda. Disayang ayah dan bunda. Eh, manga lo Bu Mimi nang itu, nak? Aku minta pendapat samo si Putri, nak. Salah tu. Iya, pendapat yang salah. Kencak Malin saya caliak. Ayah. Jan tiru Malin. Nah, aku sebagai seorang ayah lah. Memang lah lamo menunggu kelahiran si Safa ko, nak. Nah, ko harapan untuk seorang ayah kepada anaknya ko. Harapannya, Pak Malin, yaitu untuk Safa mudah-mudahan menjadi anak yang soleh, anak yang soleha, berbakti kepada orang tua, menjadi kebanggaan orang tua, bisa berguna untuk negeri di masa yang akan datang. Sehat selalu. Nah. Iyo, sanak, awak lah babincang-bincang tadi, nak, Malin. Bincang, nak, ya. Iyo. Jan lupo. Kini, Pak, masih ado rangkaian acara, masih banyak lai, kan? Oh, iyo, bako mah. Pak, prosesi penyambutan bako di dalam tu lai. Ah, iyo. Nah, sanak pingin tahu di rumah, kan? Baa pulo mode prosesi babako si Safa anaknyo Putra jo si Ica ko. Dan samo tante ko, Putri ko. Nah. Oke. Jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang Padang TV. Spesial Safa. Hanyo di Padang TV. Kucindan Minang Padang TV. Puta lagu Cina. maupun tamu-tamu undangan kita yang kita hormati di siang hari ini. Iyo, selamat siang tamu-tamu undangan. Sapolah bersama kami, Mimi Gemini dan Alam Batuah. Indak mungkin. Oke. Ya, silakan lihat di kasetnya. Kalau nio, bali ka pasa. Kalau nio buka YouTube, balilah paket. Iya. Iya, kito sapo Padang TV lo. Iya. Indak mungkin iyo rasonyo kito sado barumah tanggo, antaro kito di jauah bedanyo, adiak den cinto urang lah punyo. Ambiak silasiah di sawah ka jadi hari makan, bapakan di dunia kasiah indak sampai di akhirat cinto disatukan. Usah sababan janji nan lamo, maso ka tibo kito alun tahu, rancaklah kito kawan sajo, nak jan isuak di kito tarambau. Ko Ica, alah tibo pulo. Alah tibo pulo. Iyo. Baik, tapuak tangan lah untuk Alam Batuah, ibu-ibu. Iya. Tarimo kasih. Ya, kini Mimi akan mencoba menghibur Bako Ica yang dari Koranji dengan lagunya Kasiah Abih Sayang Tak Sudah. Iya, basamo Padang TV. Di spesial Kucindan Minang, spesial Akikah Safa. Kucindan Minang, puta lagu Ciek Uda. Mimi Gemini. Iya. Dulah siriah, sandayang patah, sansailah badan, diamuak badai. Dulah siriah, sandayang patah, sansailah badan, diamuak badai. Jikok lah banci, katokan malang, usah ditulak, den jo parangai. Jikok lah banci, katokan malang, usah ditulak, den jo parangai. Ambiaklah batang jo nan babuah, tinggakan pandan nan tak babungo. Ambiaklah batang jo nan babuah, tinggakan pandan nan tak babungo. Turuik dek Uda jo nan batuah, tinggakan badan nan tak baguno. Turuik dek Uda jo nan batuah, tinggakan badan nan tak baguno. Ya, selamat juga kepada Ica dan Putra yang telah dikaruniai oleh Allah seorang anak cantik yang bernama Safa. Semoga Safa jadi anak soleha. Malang oi, bacando batu nan di lautan. Sansai oi, antah pabilo ka tarapuangnyo. Ciek didenai nan marusuah, kasiah lah abih sayang tak ilang. Ciek didenai nan marusuah, kasiah lah abih sayang tak ilang. Iko lai dapek pinta kok buliah, nan baliak juo dalam rasia. Iko lai dapek pinta kok buliah, nan baliak juo dalam rasia. Ya, selamat datang kepada para undangan dan selamat mencicipi hidangan yang telah disediakan oleh Ica. Ya, bersama kami di sini, Padang TV, hanya di Padang TV, Kucindan Minang, spesial akikahnya Safa. Ya, Kucindan Minang, putar lagu Ciek Uda. Idolah siriah, sandayang patah, sansailah badan, diamuak badai. Idolah siriah, sandayang patah, sansailah badan, diamuak badai. Iko lah banci, katokan malang, usah ditulak, den jo parangai. Iko lah banci, katokan malang, usah ditulak, den jo parangai. Ambiaklah batang jo nan babuah, tinggakan pandan nan tak babungo. Ambiaklah batang jo nan babuah, tinggakan pandan nan tak babungo. Turuik dek Uda jo nan batuah, tinggakan badan nan tak baguno. Turuik dek Uda jo nan batuah, tinggakan badan nan tak baguno. Ya, spesial dari Padang TV di sini. Tidak lupa kita ucapkan kepada Rizky, produser kami di Padang TV. Jadi yang ka baralek, hubungi Rizky. Bisa tayang di Padang TV hari Selasa. Malang oi, bacando batu nan di lautan. Sansai oi, antah pabilo ka tarapuangnyo. Puta lagu ciek dah. Spesial Safa. Safa. Tangih di Rantau. Yuda Bojes. Mande Mimi Gemini. Mami Ambo. Oke. Khusus untuak Mami. Tangih di Rantau. Iya, bagi anak-anak yang ada di rantau, mande jan rusuah, anak lai ka pulang. Mande kanduang di rantau. Mande kanduang, mande sayang. Denai di rantau lai ka pulang. Nantikan denai di rumah gadang. Nak kanduang si Biran pulang. Jago diri di rantau urang. Iya. Kalau anak lai ka pulang, jan lupo bao saku nan panjang. Oi mande, mano mande, oi mande kanduang. Alah lamo indak bapulang. Lagi denai nak pulang. Pitih nan salu jo apo nan manyubarang. Sakik manyeso ka badan diri mama. Tinggalah kulik, tinggalah kulik, pambari Hari ka hari, jo parasaian. Malam nan urang bakutiko mao. Tibo di ambo malam bakapanjangan. Mande, oi mande Safa, rilakanlah denai bajalan mande. Indak tabato denai di kampuang. Cubolah denai mangadu nasib di rantau urang. Nak kanduang si Biran pulang. Iyo, Nak. Nak elok di rantau urang. Jago diri, Nak. Ingek jo batu nan ka mamudiak. Iyo. Ingek jo rantiang nan ka mancucuak. Elok-elok di rantau urang. Nak salamaik sampai ka tujuan. Iyo. Panek Malin dek babansi, rambak tasanda di pamatang, Malin ka pulang lai. Tu beko lah lu. Ibarat Malin kan lah kanyang, Mak. Bako alun tibo, lah makan lai. Alah, lah tibo tadi, bako tu, bako lah tibo. Makan alun lai. Makan alun. Malin Pamulang bana, baa caritonyo ko sanak? Malin tingga di daerah Pamulang. Ha, daerah Pamulang. Nah, sanak, demikianlah rangkaian acara tadi mengenai acara babako si Safa, akikah si Safa, anaknyo Putra dan Ibu Ica. Nah, semoga Safa menjadi anak yang soleha, disayang mande, disayang amak, jan durako mode Malin. Nah, sanak, saksikan taruih acara Kucindan Minang ko satiok hari Senin, hanyo di Padang TV dari jam 2 sampai jam satangah 4. Nah. Sore. Senin, Selasa, Rabu sampai Senin, Selasa, Rabu. Nan inyo ingin baralek bagai, sanak, nan ka baralek bagai untuk diliput Padang TV. Iyo. Nan ingin ka kahandak mode ko, mode awak si Safa kini ko. Nan untuk acara bisnis bagai sadonyo ado nyo di Padang TV. Ado di Padang TV. Jadi mancigok-cigok di ma, Malin? Cogok mancogok, mancogok Malin. Nah, akhir kato, kok ado salah kato, Malin tadi. Kalau ado salah kato pulo, Bu Mimi. Mimi Gemini. Ndak ado nan sempurna dunia ko doh. Sempurna hanya milik Allah. Akhir kato, Malin diri pamit. Dan Mimi Gemini juga pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Padang TV. Padang TV spesial Safa. Kucindan Minang, putar lagi. Safa. Semoga bahagia, Safa. Semoga cepat. Terima kasih, cepat capek gadang. Capek besar. Cepat sembuh, sehat-sehat saja. Selamat panjang umur, jadi anak yang solih, yang soleha. Amin.